Ay pa oras labot Kapampangan. At syuta na naman king kaya katamong Tagalugan video ne at iting kaya katamong kadinalan 76 quiz ne imumunan dili tapat itambalero at syuya kitang tapat ng pumbelo ano at inyang mas manayon na Kapampanganing at inyang katulid na mas manayon na Kapampanganing tapat ne ing kadua sinukat mo rin sapatos ariyan ano wala mas kuplake ka ano yung katlo pain yung gagamitan ng pain pa siya mamadwas siya paro ano yung Kapampangan ng pain kapat tanggian yung mo tatanggian ng bibiyarang pamangang kaya ano kasalanan nita ano bali yung katulid na kayong Kapampangan yung kalima mumungol ayun gawa na kano ba yung may temi ang biya na kano mumungol yung alam patugot na kano yung kanam sinulid magkasakit yung sinulid kayong karayom na kano tinyang mas manayin na Kapampangan yan yung kapito pananampalataya kailangan tamo yung pananampalataya na rin ng libang tao ano mo yung mas manayon ng Kapampangan balo ya yung kawalo tumulong na kamang king obrang yung bali anak ka nang imaking anak naniyo kayong Kapampangan yan sige basta rin kayong pag-ibat kanayo ka rin comments sabihin talan alam mga right alam mga ngopya at panay ako sasabihin patse Kapampangan tamo di pang Kapampangan tamo tingkay katamong anak, tingkay katamong apo tala pa nagalugan Kapampangan ng tala sige nakala salamat Luid tamongan